Awˬ ha ngaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Aiˬ venˇ htaꞈ bawˆ maˇ g'aˇ ve, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ 1 te leh 12. Aiˬ venˇ lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ hpehꞈ leh, Yawˇshuˆ lehˬ mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ uˉ peunˍ gaˇ ve pa taw, chaw jaˆ htaꞈ hpehˇ leh mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve yoˬ. Chaw jaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ la leh, Aiˬ venˇ lehˬ chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ k'ai leh bawˆ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yawˇshuˆ lehˬ maꞈ yaˇ a ciˉ ceh tiˉ leuˆ yuˬ leh, Aiˬ venˇ htaꞈ ca bawˆ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aiˬ venˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ g'aˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve leh, teˇ hpaˍ lehˬ g'a hpaw k'awꞈ la ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ nyi ma luˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ venˇbaˆ te taˍ peuˬ. Ngaˬ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui yuˬ faˉ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hkawꞈ, Aˍhkanˍ htaꞈ suhˉ jehˬ ve, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ 14 te leh 26, ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ 29 hk'a gaˬ. Yawˇshuˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpoˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jehˬ daꞈ ve yoˬ. Aˍhkanˍ lehˬ venˇbaˆ g'a te taˍ peuˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha hto piˇ ve hk'e, Yawˇshuˆ htawˇ Aˍhkanˍ htaꞈ, Nawˬ hk'aˬ hk'e te taˍ peuˬ ve chi beuꞈ ngaˬ htaꞈ hto laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ faˉ taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍhkanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e g'a te taˍ peuˬ. Ngaˬ hui yuˬ g'a taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu teˇ cawehˬ hpaˆ leh, nyiˇ hk'anˉ hk'e cawˬ ve shiˍ taˍ teˇ maˬ leh, daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ lonˉ teˇ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve aˉ poꞈ k'oˍ hk'aw mawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca hpfuhˆ mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve hk'e Aˍhkanˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve yawˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha, Nawˬ ve maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ veu leh, Aiˬ venˇ lo k'ai-o. Venˇ oˇ ve htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htawˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh, Aiˬ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ.